Ko ke u folau ʻi he faingataʻa pe ko fē au. Sīsū ke ke tuku ʻe ʻi taumuʻa ke he pē ke tau fonua. Haleluia, haleluia, ki hotau ʻEiki, ki hotau He Kei haʻu pē ia e matangi ʻo hao. Mālō, mālō siʻi hiva, mo e tā. Haleluia. Ko ʻOku fakahoko mai. Tau ʻalu pē mo ena, toki toʻo pē mei faʻitoka pea toki ʻalu Nukafu. Ko e meʻa pē naʻe fakahoko mai mei Peito. Ko ia. Maungataai. Tau ʻalu atu pē Falakelekele pe ʻai pē hono. Mau fakaongo atu pē ko e hā hoʻo lau. Mau maau atu pē. Kapau pehē faingofua pē Falakelekele, tau ʻalu pē. ʻOkei, mālō. Mālō. Haleluia. maʻu pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano ke u mamata ki ai ʻaloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ʻuni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻe ʻikai te nau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toe toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. 569 ʻeni. ʻO meʻa ko ʻolunga ke tau hiva. 569. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa siʻetau Tamai, ʻa ʻene fakahā ki he kau angahala. ʻE ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ala e Laumālie ʻoku moʻoni pē. Ko hotau fakamaʻa kuo fai e taʻataʻa. ʻO ohi ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Huanoa ka fai ʻetau femātaaki. Ka hono angatonu ʻo sio taʻepūlou. Toki liliu ai au ʻo maʻu hono tatau. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, ko e Tokaimaʻananga hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua lahi hoʻo ʻAfio. He ʻoku ʻikai ke puli pe unga ʻa e māfihunga ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻE ʻikai ke lava ke fakatataua ʻomau vaivai ki he ngeia pea mo e māfimafi ʻo hoʻo ʻAfio. Tapu pea mo hoʻo ʻAfio ʻe ko e māʻoniʻoni ange fau pea mo e haohaoa. Kae tuku muʻa ke hala tuʻu atu ki loto langi, pea ki loto tatau ʻa e tautapa mo e kole ko eni ʻoku mau fai ʻe koutou. Ke mau ʻinasi he koloa pea mo e tāpuaki ho puleʻanga. Mau mamata mei hotau feiva e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai. Pea mau ʻilo pau, ʻo mau vaivai ʻoku pulu pau. ka ke hāʻele mai ʻo Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻeikivaka ia he fononga ʻoku mau fai. Pea ke pohomuʻa e fononga ʻoku mau fai, ke mau lūsia ki taulanga. Telia naʻa pā e peau taʻane, pea hake e peau ʻuluʻulu, pea mau hake ai he ʻakau. ʻA e fakafetaʻi, ko Sihova pē homau maluʻanga. ʻO ko homau paletuʻa. Pea ko e makatuʻu ia ʻemau fononga. Sīsū, mālō e ʻofa. Mālō e tauhi. Mālō e taku fononga. Mau ʻi heni ai he pongipongi fakakoloa ko eni. Koeʻuhi ko e falena mamahi. Pea mau fiefia ke mau fakafetaʻi kiate koe he fakakoloa kuo fai ki he fāmili. Tamaioʻeiki ko eni naʻe ʻi ai pē hono ʻaonga he ngaahi maama eni. ʻI ʻuta, ʻi ʻōseni, tapa kotoa pē, aʻu ki he ngaahi fāmili. Pea ko e pongipongi ni, kuo ke fiemaʻu ia ʻe koe. Ko ʻemau tangi, ko ʻemau tautapa ki hoʻo ʻAfio. Afe mai ʻa e ʻAfiona. Ko e fakakoloa ʻa e fāmili. ʻA e tamaioʻeiki ko ē. Heiʻilo naʻa faifai. Pea mau kau he fiefia ʻo loto lahi. Ko hono hala ko e koula ʻatā. Ko hono maama ko e lapi ʻa e ʻOtua. Pea ko hai ia ha taha ʻe taʻefiefia. Pea ko ʻemau fakafetaʻi ʻoku fai ʻe koe. ʻEiki, mau lotu kiate koe. Tāpuekina ʻa e tangataʻeiki faifekau mālōlō. ʻEiki, ko e koloa ʻe tō maʻa kimautolu. ʻEiki, ko e fakanofonofo, fakaʻekeʻeka ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Mau lotu ʻEiki, ʻoku fiemālie homau loto ʻi homau fāmili hono kotoa. Ke mau ʻinasi ʻEiki, he koloa ko e moʻui. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke tonu haʻamau ngāue pea mau laka. Pe ko e totongi ia ke mau koloa, ʻikai. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua ʻoku mau ʻinasi ai. ʻOku mau lave ai he moʻui. Mau ʻi heni he houa ko eni. Ke mau fakafetaʻi atu kiate koe ʻEiki. Tuku pē ʻEiki. Ke mau lelea pē neongo ʻemau tangi mo ʻemau mamahi. He naʻa mau maheni. Ka kuo fiemaʻu ʻe hoʻo ʻAfio ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ke ne kau he ʻalofi ʻo e hau. ʻEiki, mau lotu kiate koe. ʻA e koloa te mau fanongo ki ai he pongipongi ni. Ke tali ia, ke hoko ia ko e mataʻikoloa ia he fononga ʻoku mau fai mei he taimi ki he taimi. ʻEiki, kapau pē ha meʻa kuo tō loto he lotu ʻoku mau fai he houa ko eni. Koeʻuhi ko e ongo fāmili. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio ʻEiki, fakakakato ʻemau taʻekakato. Pea ke fakaaʻu ʻemau taʻeaʻu. Ko eni ʻemau moʻui, ko e ngeʻesi moʻui, fakafonu meiate koe, he ko koe ʻa e fonu. Pea ke fakainu kimautolu he vai ola ʻo e moʻui. Pea ke ʻave kimautolu ki he taloni ʻo hoʻo kelesi. He pongipongi ko eni. Pea ke ʻaloʻofa mai, afe mai ʻa e ʻAfiona. Pea ke fakakoloa ʻa e ʻākanga ko eni he pongipongi. Ke mau fiefia ʻi he ʻEiki ʻo hangē ko hoʻo folofola. Mau fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai. Mau toe ʻai atu. Mau fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai. Fiemālie langi ko homau Tuʻi. Ka mau nofo atu ko ho kakai mo e fānau ʻo fakamoʻoni ho finangalo. Mau lotu kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi. Ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola, lau maʻatautolu mei he kelesi mavahe ʻo e ʻaho ni. Ko ia pea mei he Saame 91. ʻOku lau e Saame, lau e ngaahi veesi ʻe 2. ʻEiki, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. He ʻoku fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo laui kuonga, ko e kotoa pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Ka ke pehē hako ʻa ʻĀtama foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi ho vakai ʻoku hangē ko ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻe poʻuli. ʻOku ke ʻave kimautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe homau kotoa. Pongipongi ʻoku mau hangē ha kakai muse, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mā. He ko hoʻo hau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfua ʻi ho tuputāmaki. ʻOku ke foatu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaonga, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. Mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻa homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto moʻui, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto likiʻanga ko e ongosia mo e muna. Pea ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ko e houhau mo mamafa? He ko e lahi ʻo hoto tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia. Ako mai, ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, kofuʻi, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu ke pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi he ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivai ʻi he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangai ai mo e kovi. Hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻemau fānau ʻo langilangi. ʻIo, kiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. ʻAi ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa ho nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa ho nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu, ko eni, toʻo ia mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 15. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ko e kolokolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e kolokolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai, ʻo hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, ka kuo fakakaʻanga ʻa e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi hono lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino ʻe haʻu, ʻe nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ia ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakamāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e koto sino kakano, ʻe fokotuʻu ko e koto sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa ʻoku tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko e meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku mahaʻa ka hokosi e ʻauha taʻefaʻaʻauha. Ē, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea fokotuʻu ʻa e pekia ko Taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo ikunanga? ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo huhuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ka ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu toputapu ni. Fakatapu atu Lotu Vaea mo houʻeiki. Fakatapu ki he sino ʻo e pekia. ʻA e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he houa mahuʻinga ko eni, ko Tēvita Faʻahivalo Fīnau. Fakatapu atu ki he tangata malanga, faifekau Takatupou Mahaloto. Tuku e faingamālie ko eni pea moʻoku, ʻoku lava lau ai ʻa e piokalafi ʻo ha puipuituʻa ʻo ha hisitōlia ʻo e moʻui ʻa e pekia. Naʻe fanauʻi ʻa Tēvita Faʻahivalo Fīnau ʻi he ʻaho 26 ʻo Sānuali, 1940, ki ha ongo mātuʻa, ko Manutauafaga Fīnau, Puna ʻo Houma, mo Meliame Ika Heuifaga Fīnau ʻo ʻAhau. Ko Tēvita Faʻahivalo Fīnau, ko e fika tolu ia ʻi he fānau ʻe toko 15. Ko e lahi taha ko Faʻakialele, ʻa ia kuo ne pekia. Ko e fika ua ko Paula Tuʻivailala, kuo ne pekia. Ko e fika tolu ko Tēvita Faʻahivalo Fīnau, ko e pekia ia ʻoku ʻepa ki hotau ʻaonga. Ko e fika fā ko Sione Lavemai Fīnau, ʻoku ne kei moʻui. Fika nima ko Siuki Holeva, kuo ne pekia. Fika ono ko Samiuela Kitione, kuo ne pekia. Fika fitu ko Mele Ikatonga Sampo, ʻoku ne kei moʻui pē ʻi ʻAmelika. Fika valu ko Mele Lākai, ʻa ia kuo ne pekia. Fika hiva ko Fala Keheate ʻEteʻaki, ʻoku ne kei moʻui ʻi ʻAmelika. Fika 10 ko Tēvita Funga Hihifo Fīnau, ʻoku ne kei moʻui ʻi ʻAmelika. Fika 11 ko Tēvita Vuna, kuo ne pekia. Fika 12 ko Samiuela Kitione Junior, kuo ne pekia. Fika 13 ko Mele Paea, ʻoku ne kei moʻui ʻi ʻAmelika. Fika 14 ko Lusimoni, ʻoku ne kei moʻui mo ia ʻi ʻAmelika. Ko e siʻisiʻi taha leva ko Lepolo, kuo ne pekia. Naʻe mali ʻa Tēvita Faʻahivalo Fīnau mo Pulei Langite Fiuanga ʻo Houma ʻi he 1959. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko nima. Ko e lahi taha ko Litani Fīnau, naʻa ne hoko ko e sōtia ʻi he Tau Maluʻi Fonua ʻa ʻAmelika. Naʻa ne mali mo Pētesi Māhina ʻo Taʻanea, pea naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko fā, mo e fanga makapuna ʻe toko fā. Ko e fika ua ko Fiuanga Leka Fīnau, naʻe mali ʻa Fiuanga mo Kelela Paea ʻo Hasini, naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko ono, mo e fanga makapuna ʻe toko 18. Ko e fika tolu ko Simione Mahe Fīnau. Naʻa ne mali mo ha fefine pālangi ko Carol Wilpers, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko fā, mo e fanga makapuna ʻe toko fā. Ko e fika fā ko ʻAsinate Fīnau. Naʻa ne mali mo Veimau ʻo Lapaha. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko tolu, mo e fanga makapuna ʻe toko fā. Pea ko e siʻisiʻi taha leva ko Melesa Fīnau Taumoepeau, naʻa ne mali ki Kotu mo Salesi Taumoepeau, pea naʻe ʻi ai leva ʻena fānau ʻe toko fā. Koeʻuhi ko e ngāue mālohi, pea mo e ʻofa ʻa e tokolahi ʻa Faivalu, ko Paula Tuʻivailala, naʻa ne ʻave ʻa Tēvita Faivalu Fīnau mo hono fāmili ke nau hiki ʻi ʻAmelika ʻi he 1973. ʻI he 1979, naʻe fakakaukau leva ʻa e pekia ke foki ki ʻapi ʻo tauhi ʻene ongo mātuʻa. Naʻe tuku leva ʻene hoa pea mo ʻene fānau, kae lava ke ne foki mai ʻi he 1979. Taimi naʻe haʻu ai ʻa Faivalu, naʻe toe maʻu hoa ʻa Faivalu pea mo Mele Kaloni Taukolonga ʻo Kolomotuʻa ʻi he 1986. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko 13. Ko e lahi taha ko Manu Tauafanga Fīnau, naʻa ne mali mo Sosefina Tuʻivai. Ko e fika ua ko Tēvita Fahaivalu Fīnau. Ko e fika tolu ko Lavinia Tupulā, mali mo Fuapau Tupulā. Fika fā ko Lusi Tuʻa, mali mo Laki Tuʻa. Fika nima ko Palatoni Fīnau, mali mo Pelenaitita Fīnau. Fika ono ko Kitione Fīnau, mali mo Meliane Fīnau. Fika fitu ko Meliame Ika Tatu, mali mo Maui Tatu. Fika valu ko Lākai Tepura, mali mo Reggie Tepura. Ko e fika hiva ko Melekisēteki Fīnau, kuo ne pekia. Fika 10 ko Sione Uipi Fīnau, mali mo Memory Maloma. Fika 11 ko Lise Palavi, mali mo Timote Palavi. Ko e fika 12 ko Sioeli Fīnau, pea ko e fika 13 leva ko Henry Fīnau. Ko Faivalu Fīnau, naʻe fakakoloa ʻe Melotolangi ʻaki ʻa e fānau ʻe toko 18. Fanga makapuna ʻuluaki ʻe toko 53. Mo e fanga makapuna ua ʻe toko 30. Ko e himi manako ʻa e pekia, ko e himi 400. Ko e ʻaho naʻe tali ko au eni ʻa Faivalu Fīnau ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻi he ʻaho 28 ʻo ʻAokosi, 2020. Kāinga, tuku pē muʻa ke u hanga ʻo ʻoatu ha kiʻi manatu pea mo ha kiʻi fakakaukau ʻoku ou manatu ai ki he kui, ko e tamai, ko e faʻētangata pea mo ha tokoua, Tēvita Faivalu Fīnau. ʻI he ʻaho ʻe taha naʻe ʻalu ʻo tāmaki ʻa natula. Naʻa ku fanongo mai mei hoku fale, Fangatapu. Haʻu muʻa ke ta ʻalu ʻo sia. Ta ʻalu ʻo tāpuni e fonualoto. ʻO nofo fakakaukau. ʻO nofo fakakaukau ki he fekau naʻe fai. Pe naʻe ʻi ai ha pōpoaki mahuʻinga naʻa ku ako mei ai. Naʻe hanga ʻe he kui ko eni ʻo akoʻi mai kiate au. He taimi ʻoku maʻu ai e sino fakamatelie, mateuteu. Mateuteu ke ke feʻiloaki pea mo e ʻOtua. Naʻe hanga ʻe he tamai ko eni ʻo teuteu pē hono fonualoto. Naʻa ne kole mai kiate au, haʻu ke ta ʻalu ʻo tāpuni. Naʻa faifai ange ko e ʻalu taha pausi. Naʻa ma lele atu mo e kui ko eni ʻo fai e fekau. ʻE kāinga, ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau he taimi ni, ʻA ʻetau taʻefiemāvae pea mo e kui ko eni. Tēvita Faivalu Fīnau. Kae tuku muʻa ʻi muʻa ke u hanga ʻo ʻomai ha fakalotolahi pea mei he folofola mālie e faʻu Saame. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū kuo ofi ʻenau māvae. Naʻa ne tala ki he kau ako, ʻoua te mou mamahi. ʻOua ka tau ka māvae. ʻOfa ke tau toe fakataha ʻi he kolo ʻo e ʻOtua, ʻi he kolo ko hēvani. Tēvita Faivalu Fīnau, kuo lava ho fatongia. Naʻa ke hoko ko ha tā sīpinga kiate au. Ko e taʻu eni ʻe meimei 27 ʻeku hoko ko e kaungāʻapi mamahi. Ka kuo ako ha ʻulungaanga meiate koe. Naʻa ke ngāue mateaki, tauhi ʻa e fāmili. Ko e tokotaha koe naʻe ʻikai ke maʻu lotu. Ka naʻa ke nofo pē ʻi ho ʻapi ʻo talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e siasi. Naʻa ke talangofua pea ke fanongo ki he malanga ʻa e faifekau, pea ke fai ia. Ko e tangata koe naʻa ke leʻo lahi, ka naʻa ke angaʻofa pē koe. ʻOfa mai e fāmili kiate koe he ʻotu muli, makatuʻunga pē ia ʻi he mahaki fakaʻauha tō hotau fonua ʻa e Kōviti 19. Te fakafofongaʻi pē ʻofa e fānau. ʻOfa atu kiate koe Faivalu Fīnau. Foki ā mālōlō. Kuo lava ho fatongia. Tuku pē ke u afe. Hema ē ka siona mai. ʻO ʻave ki he fua ʻoku ngoue. Naʻa ke fiemaʻu ha foʻi kumala. Neongo ʻeku nounou, ka naʻa ku feinga pē ke maʻu. ʻOku ou ʻofa atu kiate koe ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 522 himi. 522, ua tapu mea ke tau hiva. ʻOku kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala tokanga muʻa. Ko e fuʻu taʻu mo ʻene fai, naʻa tuku ā ʻo ke fēfē ai. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. ʻOku kei ui, ʻalu atu ʻo fakamolemole ke maʻu. Ka ʻosi taimi tali hū, ʻo pau ko mala ʻi taimi ni. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. ʻoku ne kei ui ʻo Kangananikuhi. Tapu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Tapu atu ki he fahu. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule leʻoleʻo ʻi he vāhenga ni. ʻOmai ha faifekau. ʻA ia ʻoku nau lele ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e siasi. Tapu atu ki he pule mavahe, pea ki he ʻofisa kolo, pea tapu mavahe ki he pekia, Tēvita Faivalu. Tangata ʻiate au faitua, kae ʻatā ke fakamuʻa e koloa ko eni kuo ʻomi ke ui. Koloaʻia ai e tau fakaʻekeʻeka e Tēvita Faivalu fai ko eni. Pea fai ʻaku fakamālō lahi tuʻa pē mālō mo e meʻa mai. ʻIa e vakai atu ko e mālō e manatu. Mālō e meʻa mai, fakafiefia, kai fakaofo mo e faingamālie. Kai ko e muʻa. Ko e lave ʻo fai ko e ʻAlo ngāue ko e muʻa. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ke fakakaveinga ʻaki ʻa e tau fakamāvae mo Faivalu. Ko e fakakaukau pē ki he ʻOtua. ʻOtua ʻaloʻofa. ʻE lōlahi ʻene fakamolemole. Ko e ʻOtua ʻaloʻofa. ʻE lōlahi ʻene fakamolemole. Ko e koloa ia mo e tāpuaki ʻa kitautolu hono kotoa, kotoa pē. Ko e tau maʻu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaloʻofa. Pea lahi ʻa ʻene fakamolemole. Ke tau lotu ki ai. Ke tau tau ki ai. Ke o fakatapu atu ki he ʻOtua ʻo e tau e, ʻa e tau kei. Kimoutolu kotoa pē, ʻa e ʻofa ko e. Ko e himi ko eni naʻa tau toki hiva ai. ʻOku tuʻu pē ai e himi ʻa e fakahinohino ko eni. Ko e ngaahi ui ʻa e ʻOtua. ʻOku teuʻi ʻe he ʻOtua ʻa e angahala tokangaʻi. ʻOku teuʻi ʻalu atu ʻo fakamolemole ke maʻu. Hanga ʻe he punake ʻo fakamanatu kiate kitautolu, taimi kotoa pē, kotoa pē, ʻoku ui ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. Pea ʻoku ʻa taua ʻa e tali hotau ui. ʻOku ʻi ai ko e ui kiate au ke tali ʻa e Tēvita Lahi. Ko e ui ʻoku fai kiate kitautolu hono kātoa. Ko e potu folofola ʻoku ou feinga ke fakamamafaʻi heʻetau fakamāvae mo Faivalu. Ko e konga kimui ʻo e tohi naʻe hiki ʻe he palōfita ko ʻAisea. Ko e konga ko ia ʻi mui ʻoku fakahinohino ʻe he kau Tohi Tapu, ko e ui ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui. Ui ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui. ʻOku ne kei ui taimi kotoa pē. Ka ʻoku hanga ʻe he palōfita ʻo fakamahinoʻi ʻoku kei ui ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui. Ui mahuʻinga. Tau fanongo pē ʻi hono fakalea, ui ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko e ui ke mou ki ʻuta, mo taha, ke ō ki tahi, ke ō ki he vaʻinga. Ui ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui. Ko ia naʻe hanga ʻe ʻAisea ʻo fakamahinoʻi ʻa e potu folofola ko eni, ko e vahe ko eni, vahe 55. Ui ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui. Fanongo mai. ʻA ko mapea. ʻEni, ʻilonga ʻe feinga haʻu ki he ngaahi vai, mo ia foki ʻoku ʻikai haʻane paʻanga, ʻomi pē ʻo tokonaki ke kai. ʻOku ui ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui koe mo au. ʻA pē ʻene ui fai ka fai vau. Ko e potu folofola mālie ʻa e vahe 55 veesi 8. Veesi 8 ʻoku pehē mai, he ʻoku taha ʻeku ngaahi fakakaukau pea taha moutolu. Pea ʻoku taha homou ʻalunga, pea taha hoʻoku. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻOku ou mou fanongo lelei pē ki ai. Ke fakamahinoʻi ʻa e folofola ʻa Sihova mei he Taʻehāmai, ʻoku kehe. Makehe ʻaupito ʻene fakakaukau mei he meʻa ʻoku tau fakakaukau. Pea makehe ʻaupito hotau ʻalunga mo hono ʻalunga ʻoʻona. ʻOku ou fiefia he malangaʻi ʻa e ʻuliʻamutu ko ē. Ke ne faʻē. Fiefia. ʻEna mātuʻa Kalafi, naʻe mali mo e finemotuʻa, fanga pē fakatapu. ʻO ʻave, finemotuʻa ko ia, ʻo tuofefine ʻaki. Naʻe mali pē ʻo mali. Pea tukuange ia mo ʻene fānau. Kae toe mali mo e finemotuʻa ʻe taha. Ko e motuʻa. Mali pē ʻo mali. Neongo naʻe mai ʻa e motuʻa. tuku ange ʻoku fini toko ia. Mo e fuʻu fānau ʻe toko 18. Fakakaukau au. Tāpuaki lahi. He ko e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, ko e fānau ko e tofiʻa meia Sihova. Tokolahi ʻaupito fakaʻamu ke maʻu ha tokotaha. ʻI he toko ua ko e koloa e kiʻi tamaiki ko ia ʻa e fāmili. Naʻe fakakoloa fakaevalu e fuʻu tofiʻa ko eni ʻoku tau fanongo ki ai. Pea kuo tala mai e ʻuluaki mokopuna mo e mokopuna hono ua, taʻefaʻalaua. ʻA e tāpuaki. Ko e meʻa ʻoku ou feinga ke ʻave ki ai ʻa e ta fakakaukau. Naʻe kau faiva e nofo ofi taha mai ki he fale. Ka ko ʻene pekia eni he taʻu ʻalu ke 80. Ko hono tuʻunga efiafi ko e lotu fili. Fakakaukau. Ko e tuʻunga e fāmili, ko e tuʻunga e siasi, fai pē ʻoku ʻi ai hono tāpuaki. Tuʻunga e fonua. Toki ʻave ʻe muʻa ki hono hingoa. ʻOku ou manako maʻu pē, maʻu pē, ka nofo ke meʻa ko e hingoa. ʻE ʻoku ʻi ai ʻa hono ʻuhinga. Naʻa ku foki mai mei Papua, kuo ʻalu ʻa e teta tupo mo e fuʻu tamaiki ʻo mai ia. ʻO ʻeke atu ko hai tamaiki. Talamai ʻe hono hingoa ko Mano. Ko e fāmili ia ko eni. Fakamolemole pē ʻulumotuʻa ko e kau māvae mo Fīnau. ʻA ko e tō kia ia huna. Fāmili ia ko eni. Naʻe nofo pē hē ʻa Paula Vuna. ʻA ia ko ʻAna Manu, ko e tamai ʻa Faiva. Nofo mai heni siʻono tuofefine mo Pale, ʻa ʻene tokaʻi ko eni ʻa Faiva. Kusi ake Pale ʻa Lupe, ko e faʻē ia ʻa Taliatoku. ʻE anga e lala pē ʻa e fāmili. ʻOku ou tokanga ki hono hingoa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he ʻulumotuʻa. ʻA e hingoa Faiva. Ko ʻene ko fifili. ʻE ko saiʻia he meʻa ko e hingoa. Hangē ʻoku lau ko e loto ʻo Mano, ko e fakamanatu ia ʻa e mahuʻinga e faifai ʻa Hōmani ʻenau lī, ʻenau tuku moʻui ki he ʻOtua, ko e taʻu ua, ʻe ua kia ua ai ʻenau misinale ki he taha mano. Loto e fāmili ko eni fakahingoaʻi, ʻai ke moʻui, ʻai ha tamasiʻi ui ki ai. ʻA e maholo ʻa Mano. Ko e ua kia ua ia Hōmani ke mano ʻo misinale. ʻOku ʻi ai e kiʻi tangata ʻoku matāpule he Tonga Hai he ʻaho ni, ko Tipiloma, mo e fāmili. Ko e fakamanatu ia ʻo e meʻa fakahisitōlia ko e aʻusia ʻe Princess Lātūfuipeka ʻa e Tipiloma ʻene maʻimoa ako. ʻA e fāmili. Ko ia mo e kiʻi mokopuna ʻi taimi ʻoku ui ko Laula. Meʻa tatau, mo e fāmili pē. Nau manatu ke fakamanatu e ngaahi meʻa ʻaonga he hisitōlia. Ko e fakamanatu ia ʻi taimi ʻe kau tau ʻa Nuʻusila, ʻAloni Vaea mo ʻene meʻa ʻe vakapuna, Laula. Ko Faiva. ʻOku ou fakamolemole atu ka ko e pē ʻo ʻI ai pē mo e toe ʻoku ou tuʻu ange mo kimoutolu. He ʻoku ou fifili au pe ko e hā. ʻOku ou manatu ʻe pou valu ʻi Kolovai. ʻE fakakaukau. Pea ʻoku ou fakakaukau ko e faʻahi, ko e fale, faʻahi pē ua. Faʻahi ua. Ka ʻoku ou fakakaukau he taimi ko eni naʻe fai he siasi ʻa e meʻa ko e feʻauhi silihima. Pea naʻe kau ʻa Lomani he fonua naʻe kau silihima ʻa e siasi ʻoku fai. Pea ʻomi e kau fai hiva ʻi ʻOa. He naʻe fā pē faʻahi ʻoku fai ai e hiva. Ko e kau solo, ko e kau ʻoloto, tēnō mo e laulau. Fā pē. Ka ko e taimi ko ē naʻe fai silihima naʻe ʻi ai e lahi ʻa e tēma ia faʻahi valu. ʻOloto ʻe ua, solo ʻe ua, tēnō ʻe ua, laulau ʻe ua, faʻahi valu. Kau fakaʻamu e siasi ke kei fai e ngaahi ʻa e tēma ko ia ke tau fai ia. Kau mālie pē faʻahi fā, ko e moe e faʻahi valu. Ko e tangata ni ko faʻahi valu. Ia, ʻai pē mo tolu mo tuʻa mo kāvili ko e hā ko e ʻuhinga, ko e fakaʻuhinga pē ni ʻa e motuʻa ni. Ka tuku pē ke fai ia ko e anga ko fai palanga. Mālie, loto pē fāmili ke fakaʻilongaʻi ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga. Ko e pelesi malanga. ʻE taha. Ngaahi fakakaukau. ʻE taha mo ko. ʻE taha mo ʻalunga. ʻE taha ʻo. Ko Sihova ia ke taha. Hangē ko ena kuo lave ki ai, ko e potu folofola ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau veesi malanga. Ko e ui ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui. Pea kamata pē ʻene ui eni. Haʻu ki he vai. He naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, mo ʻene lau ʻa e palōfita ki ʻIsileli, ʻoku poto e pulu, he ko e taimi ʻoku fieinua ai, pea ʻoku ʻalu ia ki he pulu fai ai e fakainu. ʻAlu ki he vai. ʻI ai e kakai ia, ʻoku fanga fakatapu, pea ʻoku kā pē fieinua, kae ʻikai pē ke ʻilo ʻa e feituʻu fai inu. Ko e ui ke fakamoʻui, haʻu ki he vai. Haʻu ki he vai. Ko e paʻanga haʻu pē ʻo mai ka meʻa ʻi kai. Pea aʻu mai ki he veesi 6, ʻoku tau faʻa toutou fanongo ki he ui ko ia. Vivili ki he ʻEiki, lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia heʻene kei ofi. Ko e ui ʻa e ʻOtua. Ui ke fakamoʻui. Vivili ki he ʻEiki, heʻene kei faingamālie. Kei ala maʻu. Pea hoko atu, ʻoku ʻikai ke ngata pē ai, kae feliʻaki he angahala hono ʻalunga. Pea te ne foki ki he ʻEiki, pea te ne ʻaloʻofa kiate ia. ʻIo, ʻi hotau ʻOtua, ʻe lōlahi ʻene fakamolemole. Ko e tau kaveinga eni. Foki ki he ʻEiki, foki ki he ʻOtua. ʻAloʻofa, pea lōlahi ʻene fakamolemole. Talanoa mālie kia Faivalu. Taimi ʻoku tau sio tautolu tangata, ʻe ʻosi meʻa ko e ngāue mo, ko e anga ʻo sio ʻi siʻi ʻi Lamutu. ʻO lave ki he anga ʻene tupu mo e anga ʻene moʻui. Ka ʻoku ou fakamālō ʻetau hanga tautolu ki he ʻOtua. Mo e anga ʻene vakai hifo ki ai. Mo e anga ʻene ui naʻe fai ki ai. Hanga ki ai. Talanoa mālie naʻe fai mai ʻe Setuata. ʻI he fanongo ai naʻe ʻalu ʻo faivalu ʻe houʻeiki. Mai ʻaki pē pea pē ʻe mālō. ʻAlu ʻo fakamolemole. ʻIkai ke te lave kita ko e hā e meʻa naʻe fakamolemole ki ai. Ka, naʻa ne fai meʻa totonu. Fai meʻa totonu, ko e ʻOtua he kelekele ʻo Vaea. Fai fatongia ai. Naʻe ʻikai ke hoko mai ia. Fakaʻosi ʻo e moʻui, ʻalu. ʻAlu ke hoko ʻi. Pea toe tala mai ʻe Setuata. ʻAlu ki te koe te atu. Naʻe siʻi. Te maʻu mai ko ʻalu. Kau ʻalu atu ia. ʻAlu atu ki ai ʻo talanoa ki ai ʻa ʻene moʻui, ʻa ʻene fononga, mo ʻene ongoʻi. Ko e meʻa naʻe mahino kiate au, he talanoa kuo maʻu, nofo faivalu ʻoku ʻosi sio ia ki he fononga ko ē. Fakalelei e meʻa ʻoku toe. Te lava. Talanoa ki Setuata. Ka hoko ʻa e ʻaho. Pea fakataulō pē ni ʻa e tane. Tane Setuata. Pea pē ko e fale ʻo. Ka mālō ki Setuata. ʻIlo e meʻa totonu ke fai. Naʻe hapai mai e manu pea mo e ika. ʻA faivalu ʻene kei pēpē. Fakahū ki he siasi tapu ʻo Kalaisi. ʻO ʻa ʻetau moʻui, ʻetau fakakakato ʻa e ngāue ko ia naʻe fai ʻe he kamataʻanga ʻene hū mai ki he siasi, fakaʻosi pē siasi. ʻEtau fakamāvae. Ka ke tau manatu ʻa e kehekehe ʻo ʻetau fakakaukau mo e fakakaukau ʻa e ʻOtua. Pea kehekehe ʻetau ʻalunga mo e ʻalunga ʻo Sihova. Ko Sihova ia ʻoku lahi ʻene ʻaloʻofa. Hanga ʻe Paula ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ko e kelesi. Kātoa lahi ʻene sio ki he fuʻu ivi ʻo e kelesi ʻoku fai he moʻui ʻa e tangata. ʻOku tonuhia ai e halaia. Fakatonuhia. Ko e kelesi pē ʻoku mou moʻui mei ai. Ko ia ʻa Paula. Ko e fuʻu mafai ia ʻa e ʻOtua. Taimi naʻa ku fakakaukau ai ki he fatongia ni, naʻa ku fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e faivalu pē e meʻa ko ia. Naʻe tala ia ki ha taha e fāmili. ʻA ʻene ongoʻi. ʻA e ongoʻi ko ē naʻe maʻu ʻe he foha maumau koloa. Kau tuʻu ʻo ʻalu he tamai. Naʻa ke ui atu ki ha meʻa, ʻio leva ke ʻalu ʻo Vaea. Ko e tamai ʻa e fonua, ko e tamai ʻa e ngaahi fāmili, ʻalu ki ai. Sio ki he ngaahi tōʻonga moʻui naʻa ne fai ʻi he kolo ni. ʻAlu, laka mai ʻo fai ʻa e ngāue. ʻAlu ʻa e foha maumau koloa. Ko e anga ia e fakakaukau ʻa e tangata. Tuʻu ʻo ʻalu, ka ko e hā e fakakaukau ʻa e ʻOtua? Ko e tali mai. Fāʻofua. ʻOmi ʻa e pulupulu, ʻomi ʻa e tuʻu, ʻai ki ai. Fāʻofua e tamai mo e ʻofa. Ko e ʻOtua ʻoku lahi ai ʻene fakamolemole. Ko e foʻi lea ʻoku nofo ai maʻu pē ʻa Paula, lahi ʻene kelesi. Ko hono ua e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, Vahe 12 veesi 9. ʻOku lahi ʻeku kelesi ʻoku feʻunga moʻou ia. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai, ʻoku ke moʻua ai, lahi pē ʻene kelesi, feʻunga mo e faingataʻaʻia. Ko e ngaahi faingataʻaʻia hapai valu, lahi ʻaupito e kelesi ʻa e ʻOtua ke hapai. Fakamolemole. Kau tomuʻa, ko e fakakaukau ʻaku ia ko e tangata. He tuʻo ʻalu. ʻAlu ki he setuata. ʻAlu ki ai. Ko e meʻa mahuʻinga kuo fai. ʻE sio tau ko vai. Ko e ʻOtua ia mo e lahi ʻene kelesi ʻoku liliu e ngaahi meʻa taʻemaliliu. Ngaahi meʻa fakafokifā. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lava ʻe he ʻOtua ʻaki e lahi ʻo ʻene kelesi. Manatu ki he ʻaho kalusefai. Ko e fanongo ange ki he kaihaʻa. Sīsū, ko e ka hoko ki he puleʻanga, manatuʻi ange au ko e angahala. Ko e fatongia e tangata. Ko e kole, ka ko e hā e fatongia ʻo e ʻOtua? Ko e hā e tali ʻa Sīsū? ʻAho ni, te ta ʻi Palataisi mo koe. ʻOku tau ongoʻi, ʻoku fakaʻai atu ʻaupito ʻikai ke siʻi lava mai e fānau. ʻIa, ʻoku lahi ʻaupito e niʻihi ʻoku ʻikai ke ne fāmili, ʻikai talamonū mo ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ka ko e fakaʻamu ʻa e fakahohaʻa malanga ko eni. Tau nofo pē tafaʻaki ʻa e ʻOtua. He kapau te tau nofo tau tafaʻaki e tangata, ko e hala, hala ʻetau sio tafaʻaki. Ko ʻetau māvae mo e ʻOtua. Nofo ʻi tafaʻaki ʻa e ʻOtua mo ʻene fofonga mai. ʻOku lahi ʻene ʻaloʻofa, lahi ʻene kelesi, ke fai atu ʻetau fakamolemole. ʻOfa lahi atu Sione Lapai. ʻOfa lahi atu hoʻomoutolu fānau, hoʻomou mokopuna, ki he fāmili kātoa. ʻO ʻalu ʻa Faivalu, pea mo e hiva mālie, naʻe fai ʻo mani. Hiva mālie, ʻe ʻoku tātāʻia e hifo Faivalu ke kai. Ko e Faivalu pē ʻoku hiva e hou. Pea ʻoku tau māvae pē mo ia e hou. Ko e ʻOtua ʻofa, pea lōlahi ʻene fakamolemole. He ʻoku lahi ʻeku ngaahi fakakaukau, ʻoku taha pē ʻeku ngaahi fakakaukau, pea taha moutolu. Pea taha homou ʻalunga, pea taha ʻo Sihova ia, pea taha mai. ʻĒmeni. Sīsū, ko e ʻEiki ʻo homau moʻui, ʻafio mai ʻo mau fai tukufā, ʻo mau tautau ʻi he tuʻutuʻuni, mau mateaki pē ki ho ʻapi. ʻEiki Sihova, mo e kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai, ke mau ikuna e tau ʻo heli, tā ʻuluaki he tau ʻo kapai. nofo ʻo tali ho ngaahi fekau. ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻomi ha ivi ke tokoni mai, ke mau ikuna e tau ʻa heli, tāpuaki ʻetau ola fai. ʻAfeʻi pē hena. Mole ka mou hiva mai ha veesi ʻe taha ʻo e 400. 400 ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ʻa Haʻao Pouli Fau, ʻi heʻene heka he afā mo hala he peau. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ʻa Haʻao Pouli Fau, ʻi heʻene ʻoku fonu ʻi he mamahi, ʻi heʻene tupu hake pea tuʻusi hangē ha fisiʻiʻakau ʻene mole, ʻo hangē ha ʻatā. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻo kuo mate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ʻo ouau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa ʻi heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko e mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ia ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua ni kuo hiki, kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. Ka ʻiloange ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ʻi he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻui falaloa ni ke ala anga pea mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi ke nau mālōlō heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kinautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOatu e fakafetaʻi, mālō ki he ʻOtua Māfimafi. Foaki moʻui ʻoku tau kasi ai he ʻaho ni. Tapu pea mo ʻAme, mo ʻUeiki. Tapu atu, Siaki. Mākalu. Fakatapu atu Tonga Tai, ʻi mei Pulotu, Vaivamālie, ʻAfangave Homatau, Maha Matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Kava Tupou. Tapu atu ki he faifekau, Fana Vāhenga. Kau mai faifekau, kau fakatahataha he ʻaho ni. Tapu atu ki he pekia. Tapu atu ki he fahu. Kae ʻumaʻā haʻa tautonu. Meʻa taua. Ongona he ʻaho ni. Tangata kuo tali hono ui. Mālie hono malangaʻi falelotu. Mo e talatalaʻi fale ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau mālōlō. Fatongia e lotu kae ʻumaʻā e fonua. Tanumaki e nofo. Naʻe ʻikai fai ha loto siʻi ki ai. ʻI he uike ʻe taha mei he ʻaho ni naʻe aʻu ange ai. Mo e talanoa. Ko ʻeku haʻu ke ta feʻiloaki. Kau folau au. Kau tali atu. ʻOku ʻikai ke toe ha vakapuna ai pe ha vakatahi ko ia ha folau. Pea tali mai ko hai valu. Te u ʻalu au. ʻOku haʻu pē ke u tala atu. Pea heka leva ki heʻene meʻalele pea folau mai ia. Mālie mo e anga ʻetau fononga. Ne u ʻaʻahi mai ki ai ʻi hono kiʻi fale he ʻosi pē ʻa e fā e 2018. Holo hono fale. Pea u haʻu ui atu ki ai. Pea ne tali mai, ko au eni, ʻo pehē, ʻai ke ʻalu ʻo kumi ha fale ʻoku ke malu ki ai. ʻAi, sai pē ke ʻolunga pē fuʻu meʻa hiki e tamasiʻi ko eni. ʻO pehē, ʻikai ke ʻi ai ha foʻi kilo ʻoku molu, ʻikai. ʻOku loto ai ke tokoto ha fuʻu meʻa ʻoku fefeka. Naʻe ʻikai ke ʻinasi ai ʻa e tangata ko eni he afā he taimi naʻe tufa ai e puleʻanga. Ko e Molisiate naʻe ʻikai ke na ʻinasi ai. Naʻe ʻikai ke hanu ia ai. Fai atu e nofo. ʻO tanga, ʻai ha taha ke ne langa hoʻo kiʻi palepale ko ena ʻoku vave ʻo holo. ʻAi e tamasiʻi ko ē ʻoku manako ke kai ukamea ke haʻu ʻo ngaohi e tafaʻaki ko ē ke nofo ai. Kai. Ka ko ena langa e kiʻi fale kauhala ko ē ʻe taha. Ka kuo ʻalu atu e tamasiʻi ko ia ʻo nofo ʻAositelēlia, fakaatu ai. Ka kuo lava e meʻa. Ko ia ai, ʻoatu e fakamālō. Ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai, nofo ʻAmelika taʻu lahi. Nofo San Mateo, ʻikai ke lata ia. Haʻu pē ki Tonga ni, ʻo lata ai. Naʻa nau kiʻi fale koloa pē ʻi loto kolo. Fakatau e pulu lole mo e pisikete he tafaʻaki ko ē, pea fakatau pē pia he tafaʻaki ko ē. Ka ko e ala pē tuʻu ai pea ʻomai pia ka te lele pē fakatau he tafaʻaki ko ē. Naʻe manako he pisinisi pea manako e kiʻi tōkanga. Ko ia ai, ko e malanga ʻoku ʻomai ʻe Tauatupou. Ka nofo pē heni, ka te fai pē ngāue. Ko e ngāue ko hono fānga pē Tonga. Kimuʻa pea fononga mai he uike kuo ʻosi, ʻoku ou tala ki taimi hifo kau fai haʻata lotu. Naʻe ʻohovale ai ʻa e tokotaha ni. Naʻe te fai haʻata lotu ko ia ʻa e taʻemahino ʻoku lau au. Fai leva ma lotu. Kae pehē mai pē, ʻai ke toʻotoʻo hoʻo lotu he ʻe ʻosi mānava. Ne u talaange ki ai heʻema lotu fakaʻosi. Manatuʻi ko e lotu naʻa ke haʻu mo ia mei heni. Ka ko e lotu eni. Kiʻi fakamanatu atu pē fāmili. Tuʻunga naʻe fai ai ʻaneafi. Ko e hā ia he ngaahi ʻaho. Ngaahi monū ia naʻe fai mai ʻaneafi. Naʻe fai ai fiefia ʻaho ni. ʻI he ngaahi ngāue lelei naʻe fai ʻaneafi ʻoku tau ʻinasi ai ʻaho. Hangē ko ia ko e hingoa e tangata ʻo Tēvita. Kaeʻumaʻā e 48. Pea mo e hiva ʻoku fai ʻi Saione. ʻE fakaleluʻaki ʻa e nofo. Pea mo e ngaahi ʻamanaki ʻoku ʻomai mei langi. Ko ia ai, ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu he ʻaho ni. Punahuo, ʻofa atu kiate koe. Tāpuaki fatongia ʻoku fai. Kaeʻumaʻā foki e toenga ʻo e fāmili. Fakatautefito kia kinautolu ʻi ʻAmelika. Ko e ʻofa lahi atu. Hanga ʻetau fononga. Ka hili ʻaho ni, fai ki tatafi ʻapongipongi. Ka hili ia, mou toki meʻa atu. Ko e fakehekehe ʻoku ʻi ai. Fonua pea mo e siasi. Kaeʻumaʻā foki e fatongia ki he fāmili. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi atu he ʻaho ni, pea mo e fakamālō atu. Leveleva malanga kau tatau atu. ʻE Fahu, ʻe tau taki ʻave atu ki Pilitānia Tonga. Ia. Pe ki talavou ko e ʻutatā holo ke haʻu ia. Tau talavou. Mo ke haʻu ko e meʻa ni ʻalu ki ʻAmelika, satellite atu ki te ko. ʻO ia. Ko e fānau ʻe 30 tupu ko e toko ono pē ʻoku toko. Tonga. ʻIo. Mālō. Sorry. ʻO, taimi lelei. Taimi lelei. Naʻa ku kumi au ē, ʻe Sione. Naʻa ku kumi ē. ʻIo. Mālō. ʻIo. Mālō. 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 ʻIo. Mālō. Mālō. ʻŌ, Lani. ʻOku te ʻi ai ha meʻa ʻe ʻai ʻi Houma? ʻOku te ʻi ai ha meʻa ʻe ʻai ʻi Houma he putu? ʻIa, ko eni kuo ʻosi fai tanu, kuo ʻosi fai tanu ia. ʻOku kei laivi pē au. Oh, okay, okay. ʻIo. Okay, ʻio. Ani. Oi. ʻO, ʻosi, ē? ʻOku te ha sēniti ʻoku piki mei heni kai. Oh, okay. ʻIo. ʻE, toki foki au ia. Mālō. Mālō. ʻIo. Ika, ʻate kiʻi milamila ke ke ʻalu ke haka ke kasi. Sai pē ko e tolu ē pehē ʻo ʻalu ē pē. Okay. Ika ē. ʻIo, okay. Lava, lava, ē. Tapu. Mālahi ē. Ē? Mālahi ē. Te mene ʻoku fua e penipeni ki he kau tama muli. Ē. Ka taha e pere. Ko ena, matua tapu. Au Livai. Au tapu. Au, ʻosi au ia. ʻO Niki. ʻO Niki, haʻu ki ai ʻo fakamatala, sio mai kau. Live eni, haʻu mai. Sio mai. Pea hulu ia mo maʻala, ko eni ke no pe maʻala. Haʻu ia Niki, haʻu fakamatala. ʻIo, ʻai, masi. Kau. Fakamatala. Mei afi. Fakamatala Niki. Tuku pē mei muʻa fakamatala pē ko. Ko e tangata ni naʻa nau teuteu ʻi he ʻofa ʻa e ʻaho ʻo Faivalu. Ko e Livai ē. Tuʻu mai mei mui ko ē. Ko Filipe Talia. Tēvita ʻInoke. Ko ʻOfa. Masiʻi ko Tuini. Talu siʻenau ʻā mei ʻanepō. Kau he fakafeʻao, aʻu mai pē hono teuteuʻi e ʻOfa ke fakakakato ʻaki e fatongia e ʻaho ko eni. Lavalava ʻaki e fakaʻinasi e kakai e tau lava mai fai fatongia. Mālō ʻaupito e ʻofa mai ke ope. Pulu ia te faʻo e fuʻu tangai ko fonu. Selu. Atu, ʻai na takitaha mo selu e tangai. ʻE, na takitaha mo selu e tangai. Talitali atu pē, toe tau ʻaho e taha. Faʻo ke tangai. Mau ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō mo e. ʻOto e ʻave ʻave ngaahi ʻatā ki he fonua lahi. ʻOto e ala ke mila na sio mei kakai pe ala ke.